I materiali riciclabili sono quei materiali di scarto che possono essere utilizzati nuovamente in processi di produzione, come ad esempio la carta e la plastica. Quando non serve riutilizzarli al momento, i bambini vengono educati alla raccolta differenziata dei rifiuti post allenamento o partita. Ķekavas novada sporta centra organizētajā telpu futbola čempionātā piedalās 13 komandas un 10 līdzjutēji. Pēc katras spēļu kārtas tiek uzkrāti ne tikai punkti, bet arī dažādi atkritumi, dzērienu un ēdienu iepakojumi, plakāti, lapas ar rezultātu tabulām un citi atkritumi. Liela daļa no tiem ir otrais pārstrādājuma materiāli, tādi kā plasmas un papīrs, no kuriem iespējams izveidot, piemēram, spēļu atribūtiku. Byliśmy dzisiaj na meczu piłki nożnej. Widzieliśmy, jak chłopcy grają w piłkę? Tak. Super. Czy na takim meczu niektórzy wyrzucają śmieci, piją napoje i wyrzucają te butelki pod nogi, na trawkę? Tak. No pewnie, że wyrzucają, tak? Zobaczcie, zebraliśmy trochę tych śmieci. Tak? Słuchajcie, zrobimy z tych śmieci przedmioty do takich dwóch gier zabaw. Pierwszą będzie zabawa w dogi, a drugą będzie zabawa w kapelę. Najpierw zaczniemy sobie tworzyć rzeczy do gry w dogi. Ok? Macie reklamóweczki? To uwaga, po parę osób do jednej reklamóweczki, tutaj proszę, Antosia, tu chłopcy, tam Klaudia weźmie reklamówkę. I słuchajcie, waszym zadaniem będzie napełnić te reklamówki tymi rzeczami, tak, które zebraliśmy dzisiaj, będąc na meczu piłki nożnej. Tak? No nie No. Il riutilizzo creativo di rifiuti aiuta a tutelare l'ambiente e la salute, garantisce maggiore ecosostenibilità anche nell'ambito sportivo. Le palline di carta o i tappi delle bottiglie possono avere una nuova vita riciclata. Viens no sportā biežāk izmantotajiem priekšmetiem ir bumba.
Nelielu cietu bumbu var izveidot no sasmalcināta papīra, ūdens un PVA līmes. Papīru izšķīdina ūdenī, un, kad iegūta viendabīga masa, lieko ūdeni izspiež un pievieno līmi. No šīs masas izveido bumbu un ļauj tai izžūt. Lai bumba būtu izturīgāka un estētiskāka, to var apslīpēt, nokrāsot un nolakot. Rzucamy do drugiej osoby, tak? Osoby w środku próbują złapać nasz worek, tak? Olej, rzucam, a wy próbujecie łapać. Słuchajcie, zagramy dzisiaj w grę w kapelę. A ta gra polega na tym, że jedna osoba pełniąca rolę kapelmistrza, czyli w tym momencie naszego Oskarka w środku, tak? Staje na środku pola gry z czapką. Oskar ma czapkę? Ma czapkę. I ustawia obok siebie małą budowlę z naszych kartoników po soczku. Oskar już ustawił, super. Jeden na drugim. Stoi wieża? Stoi. Przypomina ona co? Bierze taką kapliczkę. Super. Wokół naszego kapelmistrza, czyli Oskara, ustawia się paru zawodników. Nel gioco tradizionale della campana, che si gioca per sviluppare l'equilibrio e il senso dello spazio nei bambini, al posto del sasso possono essere utilizzate le palline di carta o i tappi delle bottiglie di plastica. Il divertimento è assicurato e i confini di creatività e di riutilizzo sono superati. Pirmās klases skolēni iepazina divu valstu tradicionālās spēles – latviešu čiekuru golfu un spāņu čave. Abās spēlēs tika izmantotas no pārstrādāta papīra izgatavotas bumbas, apliecinot, ka otrais lietojamiem materiāliem ir vērts dot jaunu dzīvību. Bērnu prieks spēlējoties pierāda, ka ilgspējīgi risinājumi var būt gan vidē draudzīgi, gan aizraujoši.